Cia peb thov Vajtswv ua ntej peb pib mus yom. Vajtswv, ua tsaug rau hnub no peb muaj sij hawm los mus kawm Vajtswv koj txoj lus ua ke. Thov koj nrog peb nyob thiab qhia peb kom peb hnov koj lub suab kom meej hnub no. Es peb ua koj tsaug los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Nws yog ib qho kev zoo siab uas hmo no nej sawv daws npaj siab tuaj nrog peb kawm Vajtswv txoj lus. Zoo siab txais tos nej cov uas tuaj thawj zaug. Xib fwb Txawj Lwm ob tug tuaj xyuas peb thawj zaug hmo no. Nej thiab kev txwj laug Txawj Ntxhw, ob tug tuaj xyuas peb thiab, zoo siab txais tos neb thiab. Peb kawm phau Efexus, rau qhov peb xaiv phau Efexus coj los kawm, peb nyuam qhuav kawm ntawm nqe 1 mus txog nqe 13 xwb. Ces hnub no ces peb tham txog nqe 13, rau qhov nqe 13 no mas nws yog ib nqe uas nws nyuaj rau peb cov ntseeg qhia. Mas kuv mus tshawb ntau phau ntawv nyeem txog Vajtswv tus Ntsuj Plig, yeej tsis muaj leej twg muab tau ib qho answer lossis lo lus teb uas ua rau peb paub meej meej hais tias yog li cas tiag tiag li. Ces peb tsuas yog kawm ib tug hais ib yam, ib tug hais ib yam, koj mus nyeem tus tod phau ntawv nws kuj hais ib yam, koj mus nyeem tus tod phau ntawv nws hais nws ib yam li. Ces thaum kawg koj yeej muab tsis laib ib qho meej meej kiag hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig no nws ua num li cas tiag tiag tag nrho txhua yam uas peb pom cov pawg ntseeg qhia ntawd es nyob rau qhov twg mas tus hais li cas los muaj txog Vajtswv tus Ntsuj Plig li. Muaj tej tug ces nws qhia tias yog koj tsis txawj hais lus txawv txawv ces koj tsis tau muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Koj tsum txawj hais lus txawv txawv mas koj thiaj muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Ces koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces koj mus tsis tau saum ntuj ceeb tsheej li thiab. Ces ua rau ib txhia ntshai ces lawv cia li mus xyaum hais lus txawv txawv li. Kuv mus koom ib pawg ntseeg, mus saib ib pawg ntseeg mas lawv tus qhia ntawd na tias koj tsum txawj hais lus txawv txawv mas koj thiaj yog tus muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig koj thiaj mus tau saum ntuj no ces lawv tsum muab txhua tug ua kom txawj hais lus txawv txawv txhua tug li. Ces tej tug tsis txawj ces nws lam khwv nws tswv yim, nws lam hais nws li na yom, nws lam ua nws ib zaj nkhaus vos lawm ces yeej paub tias tus no mas tsis yog lus txawv txawv na, tus no mas nws khwv nws tswv yim xwb na. Nws lub suab tsis khwv li yog cov lus txawv txawv yus ib txwm hnov na. Ces muaj ib tug niam tsev ces nws cia li hais lus Nplog li xwb. Ces kuv, yog nej hais lus Nplog yog lus txawv txawv no kuv kuj txhais laib thiab, rau qhov kuv kuj txhais tau cov lus txawv txawv no thiab. Ces peb cov ntseeg Vajtswv ces peb cia li, ib co ces cia li ntshai ces tsis kam siv Vajtswv tus Ntsuj Plig li na. Tsis xeeb mas peb cov CMA, peb cov CMA church mas peb cia li ntshai siv Vajtswv tus Ntsuj Plig. Ces kuv mam li taug qab los mas tias yog cas peb cov CMA ntshai siv Vajtswv tus Ntsuj Plig, vim rau qhov thaum ub tais nruag lawv mus tim Thaib teb ces lawv mus kawm laib tim Thaib ces lawv cov xib hwb Pentecostal tuaj qhia tid ces lawv kawm tau ces lawv coj los rau Nplog teb. Ces lawv los mus rau nram Npab Xob, nram rau Phu Qha Hos, rau ntau lub tshwj ces lawv los hais lus txawv txawv ces teb chaws tid mas nws tsis muaj tsev zoo li no es koj hais tsis hnov na yom, ces nws tsev nruab xwb ces koj hais sawv daws qw ces nag zej tag zog hnov tag li ces lawv tuaj saib tus xauj qhov tsev, tib co mas hais lus txawv txawv li ntawd li xwb ces hnov mus txog nais phoo ces nais phoo xaj rau Cas Xeeb Pov tias hais koj cov neeg kom tsum, tsis tsum kuv tso tes 28 tuaj tso npoos li tso tom Huab Kev Nis na. Ces Cas Xeeb Pov lawv thiaj hais rau lawv tsis pub lawv ua tej hais lus txawv txawv ntawd, tsis pub lawv mus ua tej yam li lawv ua ntawd lawm ces txij hnub ntawd los mus ces peb cov xib fwb cia li ntshai kiag li na yom, los txog rau niaj hnub nim no li. Ces tom qab no ces peb, nej los nyob rau Saint Paul no ces ho muaj ib co xib fwb uas cia li ho mus kawm tau rau lwm pab lwm pawg li tom Assembly of God lawv los ces lawv ho los hais lus txawv txawv ces ho muaj ntau yam ntau tsav tshwm tuaj thiab lauj, ces muaj kev sib tawm tsam thiab ces ua rau peb cov CMA cia li ntshai kiag tsis kam hais lus txawv txawv, Koj ib nyuag tsa tes qhuas Vajtswv xwb los lawv twb tias, ub, cov ntawd ua li yawg no lawm. Ces sawv daws twb cia li ntshai li lawm li. Ces thaum peb tsis siv Vajtswv tus Ntsuj Plig ces zoo nkaus li peb cia li tsis muaj hwj chim li thiab lauj. Nej puas pom li ntawd na? Peb cov pawg ntseeg uas tsis siv Vajtswv tus Ntsuj Plig ces ua yuav cia li tsis muaj hwj chim li ces peb cia li vam khom qhov peb kawm peb txawj li cas ces siv li ntawd lawm xwb. Ces los txog rau niaj hnub no ces peb hnov cov xib fwb ib txhia tias tsis tas yuav siv Vaj Ntsuj Plig li lawm, yus txawj li cas ces yus siv li ntawd xwb thiaj li tsis muaj teeb meem. Ces txog thaum kawg tsis pom lub hwj chim lawm. Ces thaum tsis pom lub hwj chim lawm ces cov xib fwb los xaus tias, o, Vajtswv lub hwj chim nyob rau tiam puag thaud lawm xwb os, tiam tam sim no tsis muaj lawm os. Ces ua rau peb coob leej ntau tug confuse heev li rau qhov txoj kev uas peb siv Vajtswv tus Ntsuj Plig los sis Vajtswv tus Ntsuj Plig ua num rau peb. Ces hnub no kuv yuav coj peb los mus saib cov chronological order ntawm qhov uas Vajtswv tus Ntsuj Plig ua num li cas na yom. Tshwj xeeb peb theem ntawm txoj kev Vajtswv tus Ntsuj Plig ua num li cas rau peb, peb thiaj li to taub rau qhov nws yog ib yam uas to taub tsis yooj yim na. Peb paub hais tias nyob rau hauv Efexaus tshooj 1 nqe 13 mas nws hais li no, nws tias, thaum nej hnov txoj lus uas yog qhov tseeb, uas yog txoj moo zoo, uas yog nej txoj kev cawm dim, ces nej twb yog ib feem ntawm Yexus Khetos lawm. Thaum nej ntseeg, ces nws muab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas nws cog lus rau nej ua lub cim nias rau nej, ua ib qho puav pheej tim khawv tseg hais tias nej yuav tau txais tej qub txeeg qub teg. Peb saib nyob rau nqe Vaj Lug Kub no mas Vajtswv tus Ntsuj Plig uas dawb huv ntawd mas yog Vajtswv muab ua lub cim nias rau peb thaum peb ntseeg Yexus. Zoo nkaus li lub thwj uas koj mus thov ib daim ntawv taug kev, ces Vajtswv tus yawm uas tswv zos ntawd cia li muab daim ntawv taug kev rau koj, ces nws ntaus lub thwj rau koj daim ntawv ntawd lawm. Ces koj nqa daim ntawv ntawd mus ces luag tso cai rau koj taug kev, rau qhov nws muaj lub thwj nyob hauv ces nws muaj lub hwj chim nyob rau hauv lawm. Ces koj mus txog twg los luag tsis ntes koj rau qhov koj muaj daim ntawv ntawd lawm. Ib yam li peb daim passport na, ces daim passport ces luag ntaus thwj rau hauv ces koj mus lub teb chaws twg los mus tau lawm. Mas Vajtswv tus Ntsuj Plig nws zoo li ntawd, thaum peb hnov txoj moo zoo uas hais txog txoj kev cawm dim, ces hauv Vaj Lug Kub mas tias peb twb yog ib feem ntawm Yexus Khetos lawm. Thaum peb hnov xwb na, peb hnov peb ntseeg, ces nws muab lub cim nias rau peb ces peb yog ib feem ntawm Vajtswv lawm. Mas koj yog ib feem ntawm Vajtswv lawm mas nws thiaj kam nias nws lub thwj rau koj. Yog koj ntseeg tsis yog, koj lam ntseeg tom tej, ntseeg tej yam nws tsis yog no ces tau Ntsuj Plig cuav thiab os. Mas koj tseem ntseeg qhov yog no. Mas thaum nej hnov txoj moo zoo uas yog qhov tseeb, uas yog txoj moo zoo, uas yog txoj kev cawm dim, ces nej twb yog ib feem ntawm Yexus Khetos lawm. Mas nej xav tias txhua txhua lub tshawj puas yog tag tug? Yuav tau los nug tias puas yog txhua tus hu Yexus no ces yog tag tug? Kuv ntseeg tias muaj tej tug tsis yog na, muaj tej pab tej uas tsis yog na, rau qhov nws qhia txoj kev cawm dim uas yog txoj qhov ntawd tsis tseeb, tsis yog txoj kev cawm dim lawm. Ces lawv, nej puas tau paub tias muaj tej tug, tam sim no peb muaj ntau pab lawv qhia txoj kev cawm dim na, the gospel of salvation. Qhov salvation yog qhov peb yuav tsum tau los nug tias leej twg thiaj yog tus ntseeg tseeb tiag tiag, yog los ntawm peb saib qhov salvation na, qhov kev cawm dim na. Cov uas tseeb, cov uas ntseeg Yexus uas yog cov tseeb tiag tiag no ces kev dim yog los ntawm Yexus xwb na. Ho yog nej mus hnov ib co hais tias, ua, nej yuav tsum hu ua Yauxua no mas nej thiaj li dim, nej yuav tsum hu Yexus no mas tsis dim, yuav tsum hu Yauxua, es lawv siv technicality no coj los dag yus ces cuav li os. Cov no yog technicality xwb, lus Hebrew hu ua Yauxua, lus Greek hu ua Yexus, lus Hmoob hu ua Yexus, lus Amelikas hu ua Jesus. Ces qhov no uas hais lub npe ntawd ua lus Hmoob, lus Suav los lus Amelikas, qhov ntawd nws tsis yog qhov tseem ceeb os. Nws tsis yog qhov tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog qhov kev cawm dim uas tias kuv dim los ntawm Yexus. Nws tsis yog dim los ntawm qhov uas yus hais tau Yexus lub npe kom yog yog. Tsis muaj qhov hais li ntawd na. Ces muaj ib co mas lawv tias koj dim mas koj yuav tsum tau hais lus txawv txawv. Nej puas pom tias qhov hais lus txawv txawv ntawd puas yog qhov kev cawm dim mas? Puas muaj ib nqe Vajluskub kuj hais txog qhov hais lus txawv txawv es koj dim mas? Tsis muaj na, lus txawv txawv yog koob hmoov xwb os. Hnub twg nws hais tias yog ib tug twg tias koj yuav tsum hais lus txawv txawv koj thiaj li dim ces twb qhov salvation twb tsis yog na. Lus txawv txawv ntawd yog qhov koob hmoov rau yus ua Vajtswv hauj lwm, ib yam li kuv txawj qhuab qhia yog koob hmoov Vajtswv muab rau kuv. Ces kuv yog kom nej txhua tus txawj qhuab qhia tag tug nej mam li tau mus saum ntuj ceeb tsheej no, pes tsawg leej txawj qhuab qhia mas. Ces sawv daws yuav xyaum qhuab qhia tag tug li thiab, ces tus qhia li cas los nyias tau nyias qhia nyias ces tsis yog thiab. Ces twb yog vim muaj ib txhia hais qhov salvation ntawd tsis meej, ces lawv muab qhov kev cawm dim ntawd los ntawm qhov uas yuav tsum ua li ub ua li no. Koj yuav tsum mus lub tshawj ub mus lub tshawj no. Muaj ib lub tshawj hais rau kuv tias mus peb lub tshawj mas thiaj dim nkaus xwb. Kuv tias yog li ntawd mas ntiaj teb no ces tsuas muaj 23 yig xwb, rau qhov nej lub tshawj muaj 23 yig xwb ne. Ces lwm hnub peb mus hais tias lub ntiaj teb no muaj pes tsawg yim yog Christian, yog cov ntseeg Vajtswv no ces tias muaj 23 yim no xwb na. Nej hais tsis yog. Mas Tswv Yexus ne hais tias txhua tus uas hu txog Tswv Yexus lub npe mas yuav dim na. Tiam sis mas yuav tsum yog qhov kev cawm dim no, qhov salvation na, uas yog txoj moo zoo uas hais txog txoj kev cawm dim, ces yog koj tsum txais yuav Tswv Yexus ua koj tug Tswv na. Ces thaum koj txais yuav Tswv Yexus ua koj tug Tswv na, es koj nkag los rau hauv nws lub teb chaws lawm, ces koj yuav tsum tau muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig coj koj lawm. Yog koj tsis nkag Vajtswv lub teb chaws mas koj tsis toob kas Vaj Ntsuj Plig los tau thiab. Nyob rau hauv CMA mas peb pom li no hais tias CMA qhov Statement of Faith mas hais tias Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv yog Vajtswv raug xa los pab, los nyob hauv peb, los pab peb, los qhia peb, los pub koob hmoov rau peb, los muab lub hwj chim, tsis yog muaj, los muab lub hwj chim thiab los ua kom cov ntseeg Yexus txi tau txiv. Tes hauj lwm, nws los qhia neeg ntiaj teb txog lawv tej kev txhaum, qhia kev ncaj ncees thiab qhia txoj kev txiav txim ntawd rau peb. Ces Tswv Yexus hais txog Vajtswv tus Ntsuj Plig, nws hais tias nws yuav xa Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau peb mas nws yuav los ua cov hauj lwm li no no. Ces CMA peb ntseeg li ntawd. Ces peb muaj ib qho core value, qhov core value mas tias peb qhov kev, peb tsum ntseeg kom ruaj rau cov no, cov peb tuav rau na, peb tuav peb muaj xya qhov, yim qhov core value ntawd mas yog qhov thib rau mas tias yog tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig muab hwj chim rau peb ces peb ua tsis tau ib yam dab tsi tiav li. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis muab hwj chim rau peb ces peb ua tsis tau ib yam dab tsi tiav li. 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 4 thiab 5 hais tias, My message and my preaching were not in wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power, so that your faith might not rest on man's wisdom, but on God's power. Kuv cov lus mas kuv qhia no mas tsis yog los ntawm neeg txoj kev ntse lossis yog cov lus uas kuv hais txawj ntxias nej na, tiam sis yog los ntawm cov lus uas kuv ua qhia los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig lub hwj chim, kom nej thiaj muaj txoj kev ntseeg, txoj kev ntseeg no thiaj nyob tau rau hauv, tsis yog nyob rau hauv tib neeg txoj kev ntse, tab sis yog los ntawm Vajtswv lub hwj chim. Lawv ntseeg Vajtswv tus Ntsuj Plig li ntawd thiab, tab sis mas sawv daws peb cov tshawj Hmoob no ces peb ho cia li tsis hais txog Vaj Ntsuj Plig li lawm na. Ces peb cia li ntshai Vajtswv tus Ntsuj Plig ces cia li tsis tham txog Vajtswv tus Ntsuj Plig. Doctor A. B. Simpson mas nws hais txog Vajtswv tus Ntsuj Plig ntau heev li, nej mus nyeem nws cov ntawv na. Ces kuv muab nrov daim nyuag choj no na hais tias thaum yog peb ua lub neej nyob nram lub ntiaj teb no xwb no ces peb tsis vam khom Vajtswv tus Ntsuj Plig los tsis ua cas rau qhov peb yeej paub ua lawm. Ces peb siv kev cai coj los ua neej xwb los yeej tau na. Tab sis yog koj tsim pawg ntseeg nyob rau Vajtswv lub teb chaws no no mas koj yuav tsum tau siv Vajtswv tus Ntsuj Plig li lawm xwb. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis coj koj ces koj yeej tsis paub ua lub neej haum Vajtswv lub siab nyiam nyob rau Vajtswv lub teb chaws li. Ces yog koj los txais yuav Tswv Yexus lawm na, es koj txoj kev cawm dim na, koj txoj kev cawm dim yog los ntawm Tswv Yexus, nkag los ntawm Tswv Yexus rau hauv nws lub teb chaws lawm no ces qhov thib ib ces koj yuav tsum tau, Vajtswv yuav tsum tau muab nws lub cim nias rau koj uas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig, nws yuav tau muab nias rau koj li lawm xwb. Nws thiaj hais li pas tas peb nyeem nyob Efexus tshooj 1 nqe 13 ntawd hais tias, thaum nej hnov txoj lus uas yog qhov tseeb, uas yog txoj moo zoo, ces yog nej, uas yog txoj kev cawm dim, ces nej twb yog ib feem ntawm Yexus Khetos lawm. Thaum nej ntseeg, ces nws muab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas nws cog lus rau nej ua lub cim nias rau nej, ua ib qho puav pheej tim khawv tseg hais tias nej yuav tau txais tej qub txeeg qub teg. Ib qho puav pheej tim khawv tseg. Mas puas yog nej tau Vaj Ntsuj Plig nej thiaj li, yus txawj lus txawv txawv es yus thiaj li tau mus saum ntuj no? Nws tsis yog, nws yog ib qho Vajtswv muab nias rau koj, coj koj ua neej, coj kom yog, ua kom yog. Tsis yog tias koj muaj koj thiaj tau. Yog tias cov niag tswv cuab txawm yog lawv tsis muaj Vaj Ntsuj Plig los xij na, yog cov xib fwb muaj na, es lawv caum cov xib fwb, es ua li cov xib fwb qhia lawv xwb ces lawv yeej tseem ua tau lub neej thiab os. Nws tsis yog tias koj muaj es koj thiaj ua tau xwb na. Mas nws tseem ceeb peb cov thawj coj yuav tsum muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig es Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav tsum coj peb os, es peb thiaj coj lawv peb cov tswv cuab thiab. Tiam sis mas yog peb sawv daws puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig tag tus no ces yooj yim rau peb dua. Ces thaum peb ntseeg Yexus ces Vajtswv muab Vajtswv tus Ntsuj Plig nias rau peb txhua tug los tiam sis pes tsawg leej paub siv, pes tsawg leej paub cia Vajtswv tus Ntsuj Plig coj nws. Muaj ib txhia tsis paub siv na. Kuv paub tias muaj ib txhia muab Vajtswv tus Ntsuj Plig nias rau nws lawm tab sis nws tsis paub siv Vajtswv tus Ntsuj Plig, mas nws tsis paub txais, nws tsis kam ua nws lub neej kom Vajtswv tus Ntsuj Plig los nyob tau rau hauv nws. Thaum Yexus sawv qhov tuag rov qab los na, Yexus hais li no, Yexus muab Vajtswv tus Ntsuj Plig rau peb mas peb yuav tsum txais yuav, peb yuav tsum txais yuav. Ntawm Yauhas tshooj 20 nqe 21 txog 23 hais tias, Yexus rov hais rau lawv dua hais tias, nej cia li muaj kev kaj siab, Leej Txiv txib kuv los li cas kuv yuav txib nej mus ib yam nkaus li ntawd. Thaum Yexus hais li ntawd tas, nws txawm tshuab pa rau lawv thiab hais tias, nej cia li txais yuav Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Yog nej zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav zam txim rau tus ntawd. Yog nej tsis zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav tsis zam txim rau tus ntawd. Ces kuv muab kom kab tias, nej cia li txais yuav Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Yog Tswv Yexus kom peb txais yuav mas peb yuav tsum tau txais yuav peb thiaj tau thiab na. Nws muab rau peb, raws li Tswv Yexus ua no mas nws tias nws tshuab pa rau lawv na, nws tshuab pa rau lawv, mas Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo li yog cov pa na. To taub Vajtswv tus Ntsuj Plig mas zoo li cov cua na. Thaum Nikaudemaus tuaj ntsib Tswv Yexus, Tswv Yexus hais txog yuav tsum yug dua tshiab ntawm dej, ntawm ntsuj plig, ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Yog tsis yug dua tshiab ces mus tsis tau rau hauv, tsis pom Vajtswv lub teb chaws. No ces Nikaudemaus thiaj li tsis to taub txog qhov ntawd li. Nikaudemaus tias yuav rov qab nkag li cas thiaj tau rau hauv niam plab thiaj tawm rov qab los. Nws tsis to taub txog qhov ntawd es yuav ua li cas. Tswv Yexus thiaj tias Vajtswv tus Ntsuj Plig mas zoo li cov cua, nws yuav ntsawj mus sab twg, nws yuav mus li cas los nyob ntawm nws. Txhais tau tias Nws tsis ua ib yam nkaus li cas rau, ib yam nkaus li qub rau koj. Ib tug txais yuav Vajtswv tus ntsuj plig mas nws txawv ib yam na. Nej cov no nej twg twb tau experience qhov txais yuav Vaj Ntsuj Plig lawm. Muaj leej twg yus paub tias hmo no yog hmo uas kuv txais Vaj Ntsuj Plig, es Vajtswv tus Ntsuj Plig los puv npo rau kuv lawm. Tsis thawj thawj qho mas Vajtswv muab nias koj xwb los, muab nias rau koj na, muab xiauj koj na. Tab sis koj puas zoo nkaus li thaum neb ob niam txiv neb hluas nkauj hluas nraug es neb yeej nyob ua ke mus ua ke, hnub tuaj nyob ua ke ntag, tab sis koj tsis tau lees kiag yuav nws hais tias nws yog koj tus poj niam txog thaum hnub uas neb ua neb rooj tshoob yom, es nws tias koj puas txaus siab yuav nws ua koj tus poj niam na, koj txais yuav kiag na. Koj txais yuav kiag tias hnub no nws yog kuv tus poj niam lawm. Kuv txais yuav koj kuv tus txiv, kuv txais yuav koj kuv tus poj niam. Es koj lees kiag thiab koj yuav thiab, koj ua neej nrog nws, nws ua neej nrog koj na. Nej puas tau mus txog theem ntawd thiab? Puas tau muaj ib tug neeg qhia yus kom yus paub meej meej tias lub sij hawm no yog kuv lees yuav, kuv txais yuav lawm? Ces kuv piav kuv qhov yom, kuv qhov mas yog thaum kuv muaj 14 xyoo peb nyob rau tom Phav Kheb na. Ces xyoo ntawd mas yog xyoo 1974. Kuv tsis paub cas kuv cia li mob, tsis paub tias mob dab tsi li na, ces cia li mob ces nkees zus nkees zus ces tsis muaj zog ces cia li pw li xwb. Ces kuv tsis tau mus kawm ntawv os, thaum mob ces mus tsis tau kawm ntawv lawm ces kuv nyob tsev tau ib lub hlis nkaus, ces tshaj ib lub hlis thiab. Ces kuv hu nkauj, tsis muaj zog hu nkauj thiab os, tab sis mas kuv pheej zoo li yus paub tias ub ntshe yus yuav tuag ces yuav tsum tau nrhiav Vajtswv na yom. Nrhiav Vajtswv ces kuv hu nkauj, kuv niam lawv mus ua teb tag tshuav kuv nyob tsev ib leeg xwb na. Ces kuv hu nkauj hu nkauj, ces zaj uas kuv hu mus hu los hu mus hu los mas yog kuv hu zaj Kuv niaj hnub pheej xeeb txog koj kev hlub Yexus no ces kuv hu ua cas cia li raug kuv lub siab na yom. Cas kuv cia li los kua muag, kuv cia li quaj, ces kuv cia li hu cas, yeem hu cas zoo nkaus li yeem xav hu na. Ces kuv hu zaj nkauj ntawd ib tav su, ces kuv cia li zoo siab yom, kuv cia li mloog zoo nkaus li ib yam dab tsi cia li fill kuv na, cia li puv npo kuv lub siab ces hnub ntawd los ces kuv mloog kuv tus mob cia li ploj zuj zus ploj zuj zus hauv kuv ces ib lub lim tiam tom qab ces kuv rov qab mus sawv tau, kuv rov qab mus kawm tau ntawv. Mas txij hnub ntawd los mus ces kuv cia li pib nyiam xib fwb, caum xib fwb, kuv cia li volunteer mus, kuv cia li volunteer mus ntxuav peb lub niag, mus cheb peb lub niag tuam tsev. Nej twg nyob Phaj Kheb lub sij hawm ntawd, 74, 44, 45 na, peb lub church nyob nram qab ke lub fais xwb yom. Ces txoj kev lub fais los saum qaum kev no ces cov kev av xwb ne, yog lub caij summer ces lub fais los ib lwm ces nplooj tshauv tag nrho mus rau hauv qaum lub church xwb, rau qhov kem ib lub nyuag li ib lub nyuag qua tsev xwb ces lub tuam tsev ces tsev nqeeb thiab xwb ces cov phab ntsa yog nruab tej xwb. Ces nplooj tshauv ces npog nkaus npog nkaus lub niag tsev xwb. Ces hnub uas mus pe hawm Vajtswv ces koj tsis mus cheb ua ntej ces tsis muaj chaw zaum no mas tsis zoo zaum mas. Yog kuv ua li kuv hais rau ntau tus, yog kuv cuab lus me ntsis ntxiv thiab no ces hnub Sunday morning na koj mus txog ces lub rooj uas cov lawv tso cov niag bench na, cov niag rooj ntoo xwb yom, ces twb qhov tom ntug no twb yuav kheej, cov hmoov av los ib as thiv li tsis muaj leej twg mus no yom. Ces ob sab ntug ces zoo nkaus cov hmoov av twb nyob nyob twb qhov nyuag ntug twb yuav kheej, ces koj cheb ces yeej cuag li koj yawm hmoov av rau saud xwb. Ces impossible uas zoo zaum tau na ces kuv txhua tag kis kuv sawv ntxov mus pem kev yuav mus pem Phaj Coos yom. Thaum 30 nas this kev peb tuaj mus ce dej, ntas kwj deg muab rau kwj deg ze no ces kuv ce dej coj los ntxuav cov rooj ntawd, ces muab cov no paj dawb ntawm uas qab tsev pe hawm Vajtswv ntawd los nplawm kom cov av zeeg tag ces muab dej coj los ywg rau ces cov dej uas txeej saum cov rooj ho mus rau hauv av ces mus ntxaus cov av kom cov av txhob nchau pas thiab na. Kuv ua li ntawd tau during lub summer time uas tshav ntuj es nchau pas ces kuv yeej mus ua kuv li ntawd li. Tsis muaj leej twg kom kuv ua li, tab sis kuv cia li pib hnov qhov uas yus xav ua Vajtswv tig dej tig num na. Ces txij ntawd los mus ces kuv volunteer ua Vajtswv tig dej tig num uas tsis muaj twg txib li, kuv ua kuv, kuv nrhiav kuv num ua li xwb. Mas kuv mam li to taub tias o, hnub ntawd twb yog hnub kuv puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau kuv lawm. Rau qhov thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau koj mas nws txib koj ua num os. Koj cia li nyiam ua num lawm thiaj yog. Yog nej saib qhov no mas nej pom tias, nws tias kuv Leej Txiv txib kuv li cas kuv yuav txib nej mus ib yam nkaus li ntawd. Thaum Yexus hais li ntawd tag, Yexus txawm tshuab pa rau lawv thiab hais tias, nej cia li txais yuav Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv. Yog nej zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav zam txim rau tus ntawd, yog nej tsis zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav tsis zam txim rau tus ntawd. Ces thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau koj mas koj yuav tsum sawv cev Vajtswv lawm. Mas qhov ntawd qhov kuv paub tias o, thaum ntawd kuv muaj 14, 13 xyoo xwb, tab sis cas kuv cia li pib mus ua num li kuv tsis kom leej twg txib kuv li na yom, ces kuv cia li ua kuv li. Thaum kuv los txog tim Vib Nais, xib hwb Txawj Lwm lawv cov mus kawm, xib hwb Txawj Lwm mas mus kawm ntawv pem Kaus Lim yom, teb chaws tawg ces koj ya Kaus Lim los xwb no yom. Ho peb ces peb khiav tuaj nyob Vib Nais ces tsis muaj twg txib li, tab sis kuv volunteer mus kwv dej los ywg cov paj dom maib uas nyob ncig lub tuam tsev ntawd, uas yeej tsis muaj twg paub tias cas cov paj dom maib zoo nkauj ua luaj li, tab sis mas kuv kwv dej rau tom tsev tag ces kuv mus kwv dej ywg paj dom maib tim tshwj xwb, rau qhov kuv tsis txawj ua dab tsi ne, ces kuv txawj yam twg ces kuv ua yam ntawd. Ces tuaj txog teb chaws no ces kuv cia li coj cov hluas caum xib fwb lawv mus thov Vajtswv, kuv hais rau xib fwb Nyiaj Choj, xib fwb Ntxhoo Vws lawv tias kuv muaj lub nyuag tsheb qub qub thiab kuv thauj lawv ob peb tug thiab, ces yog thaum twg koj toob kas neeg nrog koj mus pe hawm Vajtswv ces hu kuv, es kuv mam li thauj cov hluas nrog koj mus pe hawm Vajtswv, mus thov Vajtswv rau cov neeg mob. Ces kuv yog tus thauj neeg li ntawd, volunteer txhua yam txhua tsav uas kuv ua tau, mas kuv pom hais tias kuv qhov uas kuv yug dua tshiab na, lawv Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau kuv lub neej mas yog thaum 14 xyoo ntawd, thaum lub sij hawm kuv mob, kuv yeej xav tias kuv tuag, tab sis cas muaj ib hnub kuv cia li pib hu nkauj, hu nkauj cas kuv li los kua muag, kuv cia li feel li, o, cas zoo nkauj no zoo ua luaj li, ces cia li puv npo kuv lub siab, ces hnub tom qab ces kuv mloog kuv cia li sawv tau, kuv cia li noj tau mov. Ces txij hnub ntawd ces kuv cia li pib ua Vajtswv tes hauj lwm puag thaum kuv muaj 14 xyoo los li os. Ntawd yog kuv qhov xais na, qhov kuv paub tias Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau kuv. Mas Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau yus mas tsis tau txhais tias los ib zaug li ne ces tag xwb os. Nws tsis yog los ib zaug rau koj ces tag xwb na. Nws los mas nws los rau peb kom peb mus ua dej num. Ib yam li tes hauj lwm tshooj 1 nqe 8 tias, tiam sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los nrog nej nyob lawm, nej yuav puv npo, nws yuav pub hwj chim rau nej, thiab nej yuav ua tim khawv qhia kuv zaj thoob plaws hauv lub nroog Yeluxalees, hauv lub xeev Yudas, thiab hauv lub xeev Xamalias, thiab mus txog qab ntuj kawg. Muaj ntau tug tsis experience vim rau qhov tias yus tsis nyoo cia Vajtswv siv yus thiab na yom. Yog Vajtswv tsis siv koj ces nws txawm xiauj koj, nws yeej xiauj lawm na, lub thwj na, tab sis koj muab tais zoo zoo tso qab me loos xwb ne, twb tsis muab siv taug kev li ne, ces koj tsis siv ces nws tsis ua hauj lwm rau koj. Ces koj yuav tsum siv, koj yuav tsum txais yuav, ces koj yuav tsum pib coj mus ua dej num. Ces npaj no theem peb mas yog, npaj no koj mam li cia Vajtswv tus Ntsuj Plig txhab koj ntxiv xwb. Be filled, lus Amelikas yog be filled. yog nws twb muaj lawm es nws txhab ntxiv xwb, tsis yog koj mam xeem muaj. Koj twb muaj thaum koj ntseeg Yexus na, koj txawm yuav tsis Yexus los ces koj muaj ib ntus hauv koj lub neej mas koj yuav tsum muaj ib qho tias koj txais yuav lawm na yom, koj txais yuav na. Ces npaj no koj coj mus ua num, ces ua num ces thiaj txawj tag os, yog tsis txawj ua num, yog nej tsis coj mus ua num no nws puas txawj nqig thiab? Nws lub taub dej yog yus tsis muab haus no puas nqig thiab? Ces nws tsis nqig ces koj tsis tas txhab li na yom. Nws nyob nws li na, yog koj muab txawb twj ywm cia xwb na. Tab sis yog koj coj mus ua num no ces nws yuav nqig os. Ces yog nws nqig lawm no ces koj yuav paub tias ua ntu no cas zoo li tsis puv pes tsawg ne. Nej ib txhia nej puas feel li yus tsis tshua puv pes tsawg lawm? Yus tsis ua num tau ib ntus ces yus cia li mloog zoo nkaus li cas nqig zuj zus nqig zuj zus yom. Efexus tshooj 5 nqe 18 nws thiaj hais tias, tsis txhob qaug cawv uas yuav coj nej mus ua kev txhaum, tiam sis, tiam sis cia Vaj Ntsujplig los kav nej puv npo, lossis los txhab nej puv npo. Rau qhov lus Amelikas mas nws hais tias, instead be filled with the Spirit. Tsis txhob haus cawv qaug coj nej mus ua kev txhaum, tab sis yuav tsum cia Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig los txhab rau nej, los ntxiv rau yus, lossis los kav yus, es kom nws puv npo, es kom yus thiaj li rov qab phwj, yus thiaj rov qab puv npo tuaj. Ces yog peb saib cov thwj tim qhov experience na mas peb pom li no. Tes Num tshooj 4 nqe 1 txog 4 mas nws hais txog thaum Pentecostal lub sij hawm ntawd mas cov ntseeg tuaj nyob ua ke ces Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig los rau lawv na. Ces cov thwj tim los yeej tau txais Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig thiab si os. Yog peb nyeem ntawm nqe 1 txog 4 mas tias thaum txog hnub Pentecostal, cov ntseeg sawv daws tuaj nyob ua ke hauv ib lub tsev, ua ciav txawm muaj ib lub suab nrov nrov nroo ntws saum ntuj los ib yam li nthwv cua hlob hlob los rau hauv lub tsev, ua rau sawv daws tab tom tuaj nyob ua ke. Lawv pom ib yam zoo li tus nplaim taws los faib pes rhe liab pes vog rau saum lawv txhua tus. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los kav tag nrho lawv txhua tus lub siab, ces lawv txawm hais tau lwm yam lus raws li Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig kom lawv hais. Ces cov thwj tim lawv experience Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig los rau lawv lub sij hawm ntawd yom. Ces tas li ntawd xwb los? Yog peb mus saib ntxiv tes hauj lwm tshooj 4 nqe 8 mas lawv pib mus ua num na. Ces npaj no Vaj Ntsuj Plig tus Ntsuj Plig los rau lawv ces lawv pib mus ua num os. Ces zaum no lawv mus ua num ces lawv, Petus nkawd mus qhia Vajtswv txoj lus tom lub tuam tsev, ces lawv tsis zoo siab rau, lawv muab Petus ntes coj los mus kaw. Muab Petus lawv ntes coj los mus kaw. Mas thaum lub sij hawm lawv ntes Petus ntawd, cov nom tswv uas kav pej xeem thiab cov txwj laug lawv thiaj li txwv tsis pub Petus nkawd qhuab qhia lawm, kom nkawd tsis txhob mus qhuab qhia lawm, txhob mus hais txog zaj uas Yexus tuag thiab sawv ntawd lawm. Ces Petus thiaj hais li no na tias, tam sim ntawd Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv txawm los kav Petus lub siab. Petus teb lawv hais tias, cov nom tswv uas kav pej xeem thiab cov txwj laug, hnub no nej nug wb li no, nej nug txog qhov uas wb kho tus txiv neej tuag tes tuag taw, lossis nug txog qhov uas wb kho, lossis nug txog qhov uas nws ob txhais ceg zoo. Yog nej nug li ntawd, kuv teb rau nej hais tias, cov Yixalayees sawv daws hais tias, twb yog Yexus tus uas yog neeg Naxales ua rau tus txiv neej uas sawv teeb meeg nej no zoo ntag. Yexus yog tus nej muab ntsia rau saum ntoo khaub lig, tiam sis Vajtswv twb tsa nws sawv qhov tuag rov qab los lawm. Petus, thaum ntawd Petus lawv yeej ntshai heev li os. Thaum lawv muab Yexus tua, lawv cov thwj tim yeej nkaum li xwb, yeej tsis kam mus qhov twg li na. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau lawv ces lawv cia li muaj lub siab tawv na, lawv tsis ntshai na, ces lawv cia li mus qhia li os. Lawv mus qhia ces lawv txwv tsis pub qhia los nkawd kho ob tug neeg, tus neeg uas tuag tes tuag taw ntawd zoo ces lawv muab nkawd yawg ntes coj los mus nug, coj los mus xaub, tsis pub yawg ua tej hauj lwm ntawd ntxiv. Ces Petus hais li no, thaum lub sij hawm lawv ntes nkawd ntawd na yom, lawv muab nkawd txwv ntawd hais tias, peb pom hauv no mas tias, tam sim ntawd Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv txawm los kav Petus lub siab, txawm los fill Petus, nej mus saib Amelikas mas yog fill, txawm los rov qab los txhab rau nws lub siab puv npo. Ces thaum txhab rau nws lub siab ces nws khov, nws cia li hais li na, nws cia li hais cov lus ntawd, tsis ntshai lawv li lawm. Yog tias Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis los txhab nws no ces nws yeej tseem ntshai thiab. Nws tseem ntshai, yuav hais los tsis hais ne, tsam pliag lawv ntes yus thiab no. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los puv npo rau koj ces koj tsis nco qab ntshai li na. Peb mus saib Paulus qhov na, Paulus qhov mas nyob ntawm Cov Tub Txib Tes Num tshooj 9 nqe 17 txog 18, ces Ananias mus thov Vajtswv rau Paulus thaum Paulus dig muag tom kev, Vajtswv kom Paulus mus nyob rau tom lub nroog uas Damascus lus Hmoob hu cas, tib yam xwb, Damascus los, ok, kuv tsis nco qab lub npe Hmoob, Hmoob yog Damascus no yom, lus Amelikas yog Damascus. Paulus mus nyob tod tos yom, ces Vajtswv kom Ananias mus thov Vajtswv rau Paulus. Ces nws hais rau Xaus tias, Me kwv Xaus, tus Tswv Yexus uas koj pom tom kev txib kuv tuaj pab koj, kom koj rov pom kev thiab puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv. Pab no, thawj zaug no mas nws muab Vajtswv tus Ntsuj Plig rau Paulus na. Ces tam sim ntawd ces txawm muaj ib yam li ib daim nplais ntses poob thav hauv Xaus lub qhov muag los, ces nws txawm pom kev li qub lawm. Nws sawv tsees los thiab Ananias muab nws ua kev cai raus dej, ces Vajtswv xiaj Vajtswv tus Ntsuj Plig rau nws os. Tab sis peb mus nyeem tom Cov Tub Txib Tes Num tshooj 13 nqe 7 txog 9, mas thaum nws caij nkoj mus rau ib lub koog pov txwv no yom, lawv mus rau ib lub koog pov txwv ces muaj ib yawm proconsul uas ib tug yawm uas nom nyob rau lub koog pov txwv ntawd txawm hu lawv ob peb tug, ib co mas yog lawv muaj lub npe Paulus thiab tab sis mas yog ces kuv nyeem ib tug Npala-Yexus, yog tus nom uas kav lub nroog pov txwv Xaipas tus phooj ywg. Tus nom ntawd ntse heev, nws hu Xelakius Paulus, nws thiaj li txib neeg mus hu Npananpas thiab Xaulus los cuag nws, rau qhov nws xav mloog Vajtswv txoj lus. Tiam sis tus uas txawj ua khawv koob uas nws lub npe kiv li hu ua Elimas, nws tawm tsam Npananpas thiab Xaulus thiab tsis pub tus nom ntawd ntseeg Vajtswv txoj lus. Xaulus tus uas muaj ib lub npe hu ua Paulus puv npo Vaj Ntsujplig tus dawb huv, nws saib ntsoov Elimas thiab hais tias, Koj yog dav ntxwg nyoog tus tub, koj tawm tsam txhua yam uas zoo, koj nyiam dag ntxias thiab ua phem xwb, koj tseem yuav muab Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb hloov ua lus dag thiab no los? Ces nws hais kom Elimas tus yawm no cia li dig muag tsis pom kev, ces tam sim ntawd nws cia li tsis pom kev li, ces lawv muab nws tuav tes mus lawm xwb. Mas qhov kuv xav hais rau peb mas yog li no, Vajtswv tus Ntsuj Plig twb los rau nws tom Damascus lawm na, tom Damascus os. Tab sis thaum nws mus ua nuv, mas xyov yog pes tsawg hnub tom qab ntawd lawm na, nws twb raug teeb meem, Ntau yam ntau tsav neeg tsim txom nws dej nkoj tawg, tom hav dej cua daj cua dub muab lawv ntsawj rau ub rau no, lawv mus mas muaj teeb meem ntau yam ntau tsav ces cov teeb meem ntawd twb ua rau yus qhov kev ntseeg uas Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv yus ntawd zoo li twb nqig me ntsis thiab. Tab sis thaum mus txog es tus nom ntawd yuav kom nkawd mus qhia Vajtswv txoj lus rau nkawd ces yawg Elimas yog ib yam txiv khawv koob lawm na, txawm tuaj hais ub hais no kom tus yawg nom uas Npalas-Yexus ntawd tsis txhob mloog, txhob mloog Npanabas thiab Paulus nkawd cov lus qhia. Ces thaum ntawd Vajtswv tus Ntsuj Plig cia li los puv npo rau Paulus. Qhov ntawd yog fill na, qhov ntawd mas yog nws txhab na, nws txhab rau yus, ces kom yus ua tau tes hauj lwm ntawd, kom yus tsis ntshai. Kom lub sij hawm ntawd yus hais khov kho, yus hais los ntawm lub hwj chim, yus hais los ntawm qhov uas yus tsis muaj qhov xoom xais li na, ces yus hais li cas ces yus sawv cev tau rau Vajtswv ntag. Thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav koj lawm, es nws hais li cas rau koj ces koj hais li cas ces yog li ntawd. Koj zam txim rau leej twg ces tus ntawd lub txim raug zam, koj tsis zam txim rau leej twg ces tus ntawd lub txim tsis raug zam. Koj tias sawv ces nws sawv, koj tias Vajtswv tsis zam txim rau koj no los Vajtswv tsis zam txim rau nws. Nej to taub qhov no yom, qhov fill mas yog muab lub hwj chim ntxiv rau yus xwb os. Ho qhov uas Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau yus no mas thaum yus ntseeg xwb ces twb los lawm na, yog koj ntseeg yog na, koj ntseeg yog ces twb los, ntshe yog ho ntseeg tsis yog xwb no na. Nej puas to taub qhov cov theem uas Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau yus na? Yog yus tsis to taub no ces yus cia li, puag thaum ub kuv twb ntseeg Yexus ces twb tau ces koj cia li tsis thov kom Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau koj. Tab sis Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav los fill koj mas yuav tsum yog koj kam mus ua dej num. Yog koj tsis kam mus ua no, tsis cas pes yuav txhab ntxiv na. Nej puas mus tom lab noj mov, thaum nej twb yuav tsau es lawv nqa lub nyuag piece uas txhab txhab los na, es nej twb tsis haus, lawv tias, do you want some more? No koj hais li cas? No, thank you. Rau qhov kuv twb tsis haus, kuv tsis siv na, ces lawv puas txhab thiab? Yog tej tug lawv tsis noog koj no lawv kuj cia li laub koj thiab yom, tab sis lawv noog es koj tsis haus ces lawv tsis txhab. Peb yog cov ntseeg Vajtswv mas peb yuav tsum cia Vajtswv txhab Vajtswv tus Ntsuj Plig rau peb lub neej tas mus li los ntawm qhov peb ua Vajtswv tej dej tej num txhob tso tseg li. Mas kuv lub neej mas Vajtswv txhab ib zaug dhau ib zaug li. Ces qhov kuv los pem no na, mas xyoo tas los lawm Vajtswv txhab kuv. Yog tsis txhab mas kuv tso tsis laib kuv lub tsev, tso tsis laib kuv pawg ntseeg, tso tsis laib kuv cov teb, tso tsis laib niam xib fwb thiab kuv cov xeeb ntxwv uas kuv nco ntawd tseg li. Kuv tso tsis laib. Yuav tsum yog Vajtswv muab lub hwj chim rau kuv mas kuv thiaj ua laib li kuv tam sim no kuv ua xwb. Rau qhov muaj ib hmo na, Vajtswv los txhab kuv, nws rov qab fill kuv na. Kuv twb piav qhov no ntau ntau zaug, nej cov caum kuv ces nej twb hnov. Ces txoj lus xov ntxhais nqa tau qhov nyuag nqaij npuas tuaj rau kuv ces niam xib hwb lawv mus tab laj tag twb 7 moos ib yam li tsam no tsaus ntuj li no. Ces nkawd tuaj nrog kuv nyob ib nyuag pliag ces nws nqa qhov nyuag nqaij rau kuv ces nws mus lawm. Nws qhuav tawm plaws nram zoov li npaum li 2 nas this lossis ib ob nas this xwb na, ces kuv lub qhov rooj nrov, lub tswb nrov. Ces kuv tias, yawg rov qab los nqa tsi, yawg hnov qab tsi ho, rau qhov wb tseem mas nyob tom puag tom ntug zos yom, tsis muaj leej twg tuaj. Ces nram ntsoov mas wb taws teeb ci lam lug. Ces kuv ncaj nraim mus qhib qhov rooj no tsis muaj leej twg. Ces kuv tias, wow, kuv plaub ib nyuag xob zog. Ces kuv ib hnov tswb nrov tiag tiag na, ua cas tsis muaj leej twg ne? Ces kuv tias ntshe kuv suab sab pob ntseg xwb ho. Tej thaum yus mus yus hnov suab sab pob ntseg thiab no yom. Ces kuv kawg kom rooj rau, ntshe pob ntseg nrov xwb hos. Kuv nyuam qhuav los txog ntua ntawm living room xwb, dej ntoo, nrov meej meej tiag tiag li las, tsis yog suab sab pob ntseg li lauj. Ces kuv xauj kiag ntawm lub living room nraud tsis pom dab tsi li, lub qhov rais yeej qheb na yom. Ces teeb ci lam lug ces kuv yeej pom sab nraud na, peb tsis tau kaw daim niag nplais na ces yeej pom sab nraud. Ces xauj, tsis muaj leej twg, kuv tias leej twg play trick rau kuv. Ces kuv ncaj nraim mus nrhiav xauj kiag nraum zoov tsis muaj dab tsi na. Ces kuv thawj thawj yam ces kuv xav ces yog dag no xwb yom. Nej puas xav li ntawd mas? Rau qhov peb yeej tsuas paub qhov ntawd xwb na, peb yeej tsuas paub tias yog dab xwb, yog hem yus ces yog dab xwb na yom. Ces kuv tus dag, ces kuv tsuas tuav Tswv Yexus lub npe tias dab ntxwg nyoog, koj tsis muaj cai los nyem kuv lub tswb qhov rooj las. Koj tawm mus, txhob los ib zaug ntxiv li na, koj los los kuv tsis ntshai koj las. Twb ntshai tsawv tab sis cav hais khwm kawg li ntawd thiab. Tab sis kuv plaub yeej xob tag li thiab. Ces tab sis tseem xob tsis tau heev na. Tsuas xav tias ntshe yog dab xwb ces kuv hais ntawd tag, ces nyaj nws lawm lauj, kaw qhov rooj rau. Kuv nyuam qhuav los txog ntua tom kitchen na, dej ntoo no dua thiab lauj. Kuv tias, ua, niag dab ntawd txawm yuav los ntsib kuv tim ntsej tim muag tiag tiag li los ua cas lauj. Es nws txawm yuav cev los ntsib yus tiag tiag li ua cas nws ua heev tag mus ntawd. Ces kuv ntshai mas no, kuv pheej, tej thaum kuv qhuab qhia mas kuv pheej tias txhob ntshai dab, koj pom nws los tias koj los tsis no, khiav mus no xwb ces nws mus nws xwb. Kuv hais ib yooj yim ces npaj no ua cas nyem tswb qhov rooj ntawd ces kuv cia li ntshai os, kuv tias, kuv tawm plaws mas ces kuv rov qab ua nyaum nyaum rau tias kuv twb tsis pub koj kov kuv lub tswb qhov rooj no ne. Kuv ho muaj ib siab xav tias ntshe lub niag tswb no tsis ua num xwb ho, malfunction doorbell xwb, kuv muab nias kov kov los, nws muaj ib qho yog koj nyem click no mas mam ding dong no thiab ho, yog koj tsis, qhov ntawd tsis click hauv nws tsis nrov thiab na. Twb tsis yog hom muaj battery es yuav tsum tsam battery tag no lam nrov nws, nws hom nws ho tsis muaj battery thiab na. Ces kuv tseem xav thiab xoom xais plaub hau xob na. Ces Vajtswv hais rau kuv lub sij hawm ntawd kuv hnov lub suab hais rau kuv, kuv paub tias yog Vajtswv tus Ntsuj Plig hais os, yog Vajtswv hais os. Ces hais rau kuv tias dab thiaj txawj nyem koj lub tswb xwb, kuv nyem tsis tau los? Es kuv tias, ua, Vajtswv yog koj los? Kuv cov koj rau kuv ntshai tag npaum li, kuv xav tias ntshe yog dab no yog Vajtswv koj los? Vajtswv hais rau kuv tias koj khwv khwv tab sis koj twb tsis nco qab txog tias kuv nrog koj nyob na. Es kuv xav qhia rau koj tias kuv nrog koj nyob. Hnub ntawd nws renew kuv, nws rov qab fill kuv na. Ces kuv rov qab muaj zog dua, kuv rov qab khov dua, ces kuv rov qab ua, rov qab siv zog dua, rov qab ua num dua. Ua ntej ntawd ces yus twb qaug zog zus qaug zog zus yom, twb nkees zus nkees zus, twb npaj tias saib yuav so xyoo twg, saib yuav retire early lossis yuav ua ntev li cas ntxiv. Tej ces yus twb pib calculate yus qhov retirement saib yuav mus ntxov los mus lig li. Kuv cov phooj ywg lawv sib tham txog, peb sib tham ces lawv, peb cov kawm Vaj Lug Kub ua ke ces lawv ib co lawv twb retire ces kuv tias cas nej retire ntxov luaj, lawv tias retire thaum ntxov no thiaj muaj sij hawm mus ncig teb ncig chaw no ces kuv twb pib xav li ntawd thiab na yom. Tab sis thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig nws los li ntawd, nws ua li ntawd rau yus na, ces zoo nkaus yus rov qab rejuvenate yus qhov power dua, zoo nkaus lub battery nws rov qab muaj choj ntxiv rau yus na. Ces kuv thiaj tias, wow, yog tias kuv niam tseem ceeb txog qhov Vajtswv los saib kuv li ntawd na, es los visit kuv li ntawd na, mas yuav tsum tau ua Vajtswv hauj lwm txhob tso tseg, txhob dhuav, txhob ntshai, txhob ntshai Minnesota, txhob ntshai snow ntawd no. Qhov kuv tsis tshua xav los pem no mas kuv twb yog ntshai snow xwb. Kuv twb los tsim ib peg ntseeg 14 xyoo tag los no, kuv try to excuse kuv tus kheej, pov tus ub tus no los, kuv tias Vajtswv kuv nyob nrad xwb. Ok li, tsuav kuv twb ua koj hauj lwm ces kuv nyob kuv nram no. Xov Tuam lawv tos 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 kuv pes tsawg xyoo los kuv pheej, los tsis tau mas twb kuj muaj qhov ntshai thiab na, kuj muaj qhov ntshai tsis xav los pem no na. Ces txog qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig los txhawb yus lub zog na, es nws los ua rau yus pom tias, wow, yog Vajtswv koj nws khe kuv npaum ntawd ces mus los mus mas. Qhov ntawd yog qhov uas nws muab lub peev xwm rau yus ib yam li nws muab rau Paulus na na. Mas thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig los puv npo, puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig tus dawb huv, ces nws cia li saib yus ntawd kiag tsis ntshai li os. Ntawd yog nws nom ntawd ib tug consultant na, yog nom ntawd ib tug uas nws txib tuaj nyob nws lub tsev es ua khawv koob, leej twg yuav tua yus ua khawv koob rau lossis muaj mob tej yog ib tug txiv neeb nyob rau yog nom ntawd lub tsev no yom. Tab sis hnub ntawd Paulus tsis ntshai, Paulus cia li hais ncaj nraim rau nws, saib ntsoov rau Elimas tias koj yog dab ntxwg nyoog tus tub, koj dig muag no koj tsis pom kev lawm, ces yog cia li tsis pom kev li qhov uas Paulus hais ntawd lawm. Mas nws tseem ceeb heev uas peb yuav tsum tau cia Vajtswv tus Ntsuj Plig kav peb, cia Vajtswv tus Ntsuj Plig puv npo peb lub neej. Txawm yog Vajtswv twb xiauj peb thaum peb los ntseeg nws lawm los muab nws nthuav los mus ua dig num, es cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav yus, offer yus tus kheej thiab txais yuav. Vajtswv txawm yuav muab rau koj los yog koj tsis kam txais yuav, ces qhov koj txais yuav yog dab tsi? Koj txais yuav Vaj Ntsujplig los yog koj txais yuav nws tes dej teg num ua ntej? Rau peb, peb yuav tsum kam txais yuav nws tes dej teg num, nws tus Ntsuj Plig mam li los pab koj kom koj ua tau tes dej num ntawd xwb. Yog tias koj tsis kam ua li no Vaj Ntsujplig puas cas pes yuav fail koj? No, nws tsis cas, nws tsis tas yuav fail koj, koj twb tsis ua cov hauj lwm nws kom koj ua ne. Ces Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws tsuas los nrog peb nyob thaum peb mus ua tes dej teg num xwb. Mathais tshooj 28 nqe 20 los ib yam thiab. Tswv Yexus nws tias kuv yuav nrog nraim nej nyob mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg los thaum lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo, nws mus thoob ntiaj teb coj neeg los ua Yexus thwj tim mas Tswv Yexus mam li los nrog lawv nyob. Ces thaum Tswv Yexus los nrog lawv nyob ces yog Vajtswv tus Ntsuj Plig los thiab xwb. Rau qhov Vajtswv tus Ntsuj Plig sawv cev Tswv Yexus los nrog peb nyob los ua tes hauj lwm no rau peb. Qhov uas neeg txib koj mas yeej muaj thiab, yeej muaj feem uas neeg pom koj qhov tau qhov koob hmoov ntawd ces neeg yuav txib koj thiab. Tab sis muaj cov ntau lub church mas lawv tsis txib koj base rau koj qhov koob hmoov thiab os. Lawv niaj pov ntawv xwb na yom, ces muaj tus lam tau yus npe rau tid ces lawv lam pov yus npe ces yus lam mus ua qhov niaj tsis yog yus qhov koob hmoov thiab, tsis yog qhov Vajtswv txib yus ua thiab. Mas peb mam mus saib ib ob nqe Vaj Lug Kub ntxiv tom qab no na. Mas cov hauj lwm Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav los nrog koj ua mas yog koj tseem ua cov uas nws twb yeej tsim koj los ua. Ces muaj ntau zaug mas lawv txib koj ua tab sis lawv txib koj mus ua cov niag uas tsis niam yog koj tes hauj lwm Vajtswv tsim rau koj. No ces peb pawg ntseeg mas peb thiaj tsis pov ntawv os, peb tsis nominate nws os. Peb mus tshawb nws qhov koob hmoov saib nws qhov koob hmoov yog Vajtswv pub qhov koob hmoov twg rau nws tiag tiag li. Mas Vajtswv yuav bless tus uas Vajtswv pub koob hmoov rau na. Vajtswv tsis mus lam mus siv ib niag tom tej na uas tsis yog tus Vajtswv tsim nws los ua yam ntawd. Nws ua nws tau yam ntawd nws yuav ua ces nws volunteer nws ua nws, tiam sis qhov Vajtswv yuav nrog nws ua yam ntawd Vajtswv tsis nrog. Koj yuav tsum ua yam uas Vajtswv tsim koj los ua. Tswv Yexus tias kuv tes hauj lwm no yog qhov kuv Txiv txib kuv los, kuv Txiv txib kuv los li cas kuv txib nej mus li ntawd. Mas yog koj tseem muaj ib qho hauj lwm uas nws kom koj ua qhov ntawd thiaj yog. Mas muaj ntau yam hauj lwm uas peb cov pawg ntseeg txib peb ua ntawd twb tsis yog cov Vajtswv kom ua lawm. Ces xyov Vajtswv, xyov puas yog yus ua yam Vajtswv kom ua thiab os. Yus khwv khwv heev tab sis sab laj sab laj sab laj sab laj tham xwb yeej tsis mus ua li. Ces yus tias ua, yus ua Vajtswv hauj lwm mas tsis tau mov noj li mas sab laj ib hnub ib hnub ib hnub li. Ua, yog koj ua Vajtswv tes hauj lwm mas tsis tas sab laj li. Koj pom ces cia li mus ua xwb. Mas thaum kuv hais kuv qhov lus pov thawj xwb na, thaum kuv ua xib fwb tau thawj 27 lub xyoo es ua xib fwb na, rau kev cai na, rau pawg ntseeg uas raws kev cai na, kuv tsis pom Vajtswv lub hwj chim, kuv coj tsis laib neeg los ntseeg Vajtswv li thiab. Tab sis thaum tom qab 27 lub xyoo kuv mus yoo mov thov Vajtswv, Vajtswv mam li qhia kuv tias kuv ua tsis yog, kuv mam los hloov mam li pov li qhov tam sim no kuv ua no na. Mas kuv pib pom tias Vajtswv coj neeg los, peb coj tau neeg los ntseeg Vajtswv coob os. Ces peb ua li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj peb ua mas peb tshuaj Hmoob thiab yom. Peb xam maj mus laib rau neeg Africa, peb xam maj mus tau rau lwm haiv neeg, mus rau ntau lub teb chaws. Peb cov txwj laug uas koj xav tias tsis muaj peev xwm yuav mus ua tau, lawv cia li mus ua missionary, lawv cia li mus tsim tsa pawg ntseeg, lawv cia li mus ua tau Vajtswv tig dej tig num li lawm. Kuv mam tig rov qab los pom tias yog peb ua li neeg hais xwb no ces koj kav tsij ua ntag, tiam sis yuav tsis yog qhov Vajtswv kom koj ua. Qhov Vajtswv kom koj ua mas Vajtswv yuav cia li txib koj, ces koj yeej paub lawm. Ces koj pawg ntseeg yuav tsum paub qhov Vajtswv txib koj ntawd, ces lawv yuav tsum cooperate nrog koj es ua qhov hauj lwm ntawd li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj koj, ces peb ua tau mus deb dua thiab peb ua tau, lus Nplog tias kaub nab dua tsis tshua kaub las li tam sim no peb, tam sim no peb mas peb kaub las ntau dua kaub nab na yom. Peb rov qab, peb cov neeg poob qab ntau tshaj li qhov peb tau rau tom ntej na. Tsawg zus tsawg zus a, yog li, thaum ub, for example li nej pawg ntseeg na yom, mas peb muaj 500 leej mas peb tuaj li 400 leej tuaj tshawj na. Tab sis mas tam sim no peb muaj 3000 leej, peb muaj li 500 leej tuaj tshawj lawm xwb. 2500 leej na rov qab, thaub qab tau tom no na. Peb tus number lam mus deb tab sis peb qhov kev ntseeg tsuag zus tsuag zus lawm. Rau qhov peb cov thawj coj, peb cov xib fwb muab lub ntiaj teb no cov qauv ua neej na coj los ua na, ces peb tsis ua li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj lawm. Peb muab Vajtswv tus Ntsuj Plig ntim zoo zoo rau phij xab, yeej tseem muaj tab sis mas muab daim ntawv uas lawv muab rau yus ua num ntawd coj mus tais zoo zoo rau puag phij xab tsis rho los siv li. Ces lub hwj chim ntawd ploj zuj zus ntawm yus pawg ntseeg ntawd lawm. No ces tam no peb cov niag kev cai uas peb ua lawv txib peb ua twb tsis yog cov Vajtswv tus Ntsuj Plig kom yus ua. Ces cov li ntawd koj tias ua puas yog Vajtswv tus Ntsuj Plig txib? No, tej zaum lawv txib xwb, tsis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig txib. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav muab hwj chim mas nws muab rau tes hauj lwm uas nws tsim koj los mus ua. Ib pliag peb mus txog qhov ntawd saib puas teb lawm koj qhov lus nug ntxiv. Tab sis mas peb pom li no tias hauv Vajtswv lub teb chaws mas koj yuav tsum tau cia Vajtswv tus Ntsuj Plig coj xwb. Yauhas tshooj 3 nqe 5 txog 8 mas Yexus teb tias kuv qhia tseeb rau koj hais tias tus neeg uas tsis tau yug dua, tsis yug dua ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yeej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws li. Tus uas yog neeg yug yeej yog neeg, tiam sis tus uas yog yug los ntawm Vaj Ntsujplig yeej yog ntsuj plig. Koj tsis txhob poob siab rau tej lus uas kuv qhia rau koj hais tias txhua tus yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus sab twg los yeej tau. Koj hnov cua tuaj, tiam sis cua tuaj qhov twg tuaj lossis cua yuav mus qhov twg koj yeej tsis paub. Txhua tus uas yug los ntawm Vaj Ntsujplig zoo ib yam nkaus li ntawd. No peb control tsis tau Vajtswv tus Ntsuj Plig, Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau koj, nws txawv los rau kuv. Nws los, peb mus koom Abraham Phuj nkawd lub seminar no, ob tug cov lus pov thawj tias Vaj Ntsuj Plig los rau Abraham Phuj txawv li los rau nws poj niam. Nws Abraham Phuj mas raws li nws cov lus pov thawj mas nws, Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau nws thaum nws mus ua ib lub conference es nws tseem mus so lub hotel es nws thov Vajtswv, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav los rau nws. Ho niam xwb Abraham Phuj li kuv nco nws qhov testimony mas nws tseem thov Vajtswv hauv txaj, ces Vajtswv tus Ntsuj Plig cia li los fill nws hauv txaj. Thawj zaug uas koj hnov qhov fill na, qhov seal mas nws Vajtswv yeej seal tab sis qhov nws los fill yus na es kom yus muaj lub siab mus ua num na, ces nkawd nyias txawv nyias ib qho mas Peb tsis to taub txog Vaj Ntsujplig zoo li cua no na. Tswv Yexus hais nws yuav tsis zoo ib yam. Kuv hais tsis laib tias ua li no rau kuv ces yuav ua li ntawd rau koj, ua li ntawd rau koj ces ua li ntawd rau lwm tus. Mas peb hais laib ntawd lawm nws yuav los rau nej raws li lub sij hawm thaum nej ready, nej yuav ua Vajtswv tej teg num lawm ces nws yuav los. Tiam sis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis los rau koj mas koj tsis pom Vajtswv lub teb chaws li. Ces qhia Vajtswv lub teb chaws li kuv qhia no nws tsis to taub na, ces lawv pom sab nqaij tawv xwb na, lawv pom sab uas kom tau noj tau haus hauv ntiaj teb no xwb. Yog koj hais txog qhov lwm hnub peb mus ntuj ceeb tsheej mam mus yuav nqi zog tod no ces lawv tias peb tsis tau sign up for cov ntawd li na, peb yuav cov tam sim no xwb na. Ces lawv ua neej rau tam sim no xwb, tsis tau ua rau sab ntsuj plig li. Ces yog tias Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau hauv koj tiag tiag mas yuav tsum muaj cov txiv tshwm, yuav tsum muaj cov txiv ntawd tshwm xwb li. Yog tsis muaj cov fruit of the Spirit mas koj hais tias koj muaj Vaj Ntsuj Plig no los tsis txaus ntseeg thiab cov ntsuj plig los rau koj ntawd yeej tsis yog tus ntsuj plig tseeb. Rau qhov Tswv Yexus tias nej paub cov xib fwb cuav, cov ntsuj plig cuav los cov xib fwb cuav, yog nej paub los ntawm lawv cov txiv xwb. Yog tsis muaj cov txiv ces lawv yeej hais tias lawv ntseeg Yexus, lawv yeej mus tshawj, lawv yog xib fwb, lawv yog tuav Yexus lub npe ua tej txuj ci tseem ceeb ntiab dab yam li Tswv Yexus hais. Lawv hais tias peb twb tuav koj lub npe kho mob ntiab dab ua tej txuj ci tseem ceeb, Tswv Yexus tias kuv tsis paub nej, khiav ntawm kuv mus. Tej thaum lawv twb yog ntsuj plig cuav, lawv twb yog xib fwb cuav, lawv twb tsis paub lawv thiab. Nej txhob xav tias lawv paub es lawv paub tias kuv yog cuav, kuv txhob txwm mus qhia kom lawv cuav no, lawv tsis paub tias lawv cuav thiab. Nws xav tias nws yog thiab no na. Kuv yuav tsum tau los soj ntsuam kuv txhua txhua hnub tias kuv puas tseem nyob rau hauv nws cov fruit, kuv puas muaj nws cov Vaj Ntsuj Plig cov hauj lwm no nyob rau hauv kuv mas thiaj yog thiab. Tsis yog tias kuv mas mus ntiab dab rau ub rau no mas muaj Vajtswv lub hwj chim lawm mas txawj hais lus txawv txawv lawm thiab mas kuv puv npo Vajtswv tus Ntsuj Plig lawm. Tab sis los txog tom tsev mas yus pom cov neeg txom nyem mas yus yeej tsis care li. Ua li kuv pom ib co na yom, lawv tias lawv mas txawj hais lus txawv txawv mas lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig, lawv mus ua hauj lwm tom company mas lawv tsuas pub rau lawv cov uas nyob lawv ib pawg ntseeg ntawd, koj mas nce kuv qhov ncauj kuv ce koj qhov ncauj, tab sis cov Hmoob uas mus lwm lub church lossis cov Hmoob uas tuaj hauj lwm hauv mas twb tsis saib lawv, ntsia lawv mas zoo nkaus dab xwb. Mas los txog tsev yog tus txiv ib nyuag ua phem zog xwb mas dab, cas koj yuav phem luaj, tus txiv hu ua dab xwb xwb na yom. Ces thaum kuv saib cov fruit ntawd kuv paub tias tej zaum cov tus ntsuj plig ntawd tsis yog the Holy Spirit, tsis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig. Yog nej saib Vajtswv tus Ntsuj Plig tes num mas nws tias, tiam sis Vaj Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab sib hlub. Qhov hlub no mas nej mus saib mas yog agape os, nws tsis yog storge na, nws tsis yog storge, nws tsis yog phileo lossis philia, nws yog storge, nws yog agape os. Agape mas hlub tus neeg tsis ntxim hlub, hlub tus neeg uas tsis yog koj tswv cuab, hlub tus neeg uas tsis nrog koj mus church ua ke na. Tab sis rau lawv ces lawv hlub lawv tus mus lawv church xwb, mas tus mus lawv church mas yuav luag ib tug ces mov rau ib tug qhov ncauj li, tab sis tus yog sab nraud kiag xwb mas lawv ntsia mas yog dab li xwb. Lawv yeej tsis care li lawm. Ces kuv saib kuv, no, cov kev hlub no tsis yog the Holy Spirit txoj kev hlub no, tsis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig cov txiv na. Ces nws yuav tsum muaj qhov kev zoo siab, yuav tsum muaj qhov kev zoo siab. Yog koj tsis muaj kev zoo siab, tseem muaj dab nyob hauv koj. Nej paub tias dab nyob hauv yus, yog koj muaj qhov kev chim siab ces dab los tom twg tau li na. Yog koj muaj kev chim siab na, yog koj chim tam sim no ces dab xav los tam sim no yeej tau li. Rau qhov qhov kev chim siab ntawd yog lub qhov rooj rau dab nkag los na. Koj twb qhib lub qhov rooj tos nws na. Qhov koj kev chim siab, kev tu siab, qhov kev nyuaj siab, qhov kev ntxhov siab, qhov kev tsis txaus siab ntawd yog lub qhov rooj rau dab na. Ces Vajtswv thiaj kom peb tsum kaw lub qhov rooj ntawd los ntawm qhov hlub tus Tswv yog nej tus Vajtswv kom kawg siab, kawg ntsws, kawg plab, kawg plawv, kawg dag, kawg zog, txhob muaj chaw tu siab, txhob muaj chaw chim siab, txhob muaj chaw txhawj, txhob muaj chaw ntshai li lawm na. Tsis muaj room rau qhov rooj rau dab Ntxwg Nyoog qhib laib li os. Mas rau qhov koj muab kaw ntom nti thiab siab thiab muab kaw muab xauv kiag na, ces nws los tsis laib na. Tab sis yog koj tseem muaj kev nyuaj siab na es tsis zoo siab na, es tsis muaj qhov joy qhov kev zoo siab na, ces koj tseem qhib laib qhov rooj, nws tseem qhib laib ces nws yuav tsum qhib laib, nws tsis tau los kiag, tab sis tej zaum nws pib los tso khoom ua ntej ua koj tsev li os. Nws pib los muab ub no xiab koj lub qhov rooj zuj zus li ntag. Ces nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj siab dawb siab zoo, zoo siab hlo pab lwm tus, ua siab ncaj tsis khav theeb, thiab muaj qhov self control, muaj qhov yus tswj tau yus tus kheej, tswj tau yus lub siab. Yog thaum twg peb muaj cov no mas thiaj yog Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv yus. Yog thaum twg muaj cov, kuv hais cov opposite no na, nej mam ntsuas nej xwb. Yog thaum twg koj muaj cov tias peb tsis sib hlub, peb pawg ntseeg tsis sib hlub na, peb tsuas hlub peb cov tsis cuab uas tuaj peb tshawj thiab tso nyiaj xwb. Yog neeg zej zog tod peb hlub tsis tau lawm, peb mus pab tsis tau lawv, lawv thov peb mus hlub mus pab, lawv tuag kom peb mus phib thi lawm, peb tias no peb tsis khoom, peb tsuas hlub peb cov tsis cuab xwb. Ces twb tsis yog the fruit of the Holy Spirit los, lub tshawj ntawm Vajtswv tsis nyob hauv os, Vajtswv tus Ntsuj Plig tsis ua num rau os. Nej ua yog nej yog koom haum xwb. Yog thaum twg yog tsis muaj qhov joy na, lo lus no mas nws, qhov lo lus zoo siab no mas nws siv lo lus joy. Yog nej mus nyeem lus Askiv mas joy no mas kev zoo siab no muaj ob yam. Lus Amelikas ib yam mas yog happiness. Happiness mas yog lawv muab los ntawm tus root uas happening uas yog lus Latin qhov happening. Ces peb muab hloov los ua whatever happen rau koj yog good ces koj happy, bad ces koj tsis happy. Ces koj vam khom qhov uas koj tau ib pob nyiaj as tam sim no, lossis tau lub tsev as, tau ib txoj hauj lwm zoo as, tau ib tug niam mos ab as, tam sim no koj zoo siab no, yog koj zoo siab qhov koj tau tam sim no koj lub qhov muag pom no ces yog happiness os. Ho yog koj zoo siab rau qhov koj lub qhov muag tsis pom tab sis koj paub tias koj tau lwm hnub os, nyob tom ntuj ceeb tsheej Vajtswv muab tos koj lawm os. Es koj tau tab sis nyob tom ntuj ceeb tsheej tau hnub tuag koj mam mus nqa mam mus siv no ces cov no lawv hu ua joy. Joy no mas yog zoo siab rau qhov yav tom ntej koj paub tias koj twb tau lawm. Ib yam li piv xam tias koj mus yuav lottery na yog, es koj saib koj tus number no ho match txhua tus li lawm, yog $500 million match tus number txhua tus thwj tag li lawm yog, nej puas zoo siab thiab? Kuv xav tias nthe nej nrhiav paj pawg thiab tsis nco qab txog dab tsi li yog, twb tsis tau pom nyiaj tab sis koj twb paub tias tau lawm no ces koj twb zoo siab lawm. Ces qhov ntawd yog joy os. Ho qhov koj laib daim daim ntawd, thaum koj mus muab lawv cov nyiaj koj zoo siab no ces yog happiness lawm xwb. Qhov joy yog qhov kuv tsis tau tau laib tab sis kuv twb paub hais tias kuv tau lawm. Ces peb cov ntseeg Vajtswv, Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws tsis qhia koj zoo siab rau cov nyiaj uas koj nyob hauv ntiaj teb no. Cov neeg hauv ntiaj teb no, yog nej mus nyeem hauv 1 Kauleethaus tshooj 7 nqe 19, 17, 18 ntawd yog, hnub ib peb twb tham me ntsis hauv tshawj lawm thiab yog, nws tias nej txhob zoo siab, nej lub sij hawm luv luv os mas tsis muaj time na, lub sij hawm luv luv mas nej cov muaj poj niam los ua li nej tsis muaj poj niam, nej cov muaj, nej twb quaj nyiav los ua li nej tsis muaj sij hawm quaj nyiav li. Nej cov twb ho muaj kev zoo siab no mas nws siv lo lus happy os, nej cov happy no los nej ua li tsis muaj happy hauv lub ntiaj teb no. Nws tsis hais kom peb, nws kom peb tsum muaj qhov joy tab sis nws tsis kom peb zoo siab. Nws tias koj twb yuav tau ib yam khoom los ua li tsis yog koj tug na, txhob muab koj lub npe kos rau hais tias yog kuv li tas mus li na yog. Vajtswv tias yog hnub twg Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav koj mas koj tsis khoom quaj li na. Koj cov me nyuam tsis hlub koj los koj yeej tsis quaj, rau qhov Vajtswv hlub koj xwb txaus na. Koj niag txiv tsis hlub koj los koj yeej tsis quaj, koj tsis care, rau qhov Vajtswv hlub kuv xwb txaus lawm. Vajtswv tus Ntsuj Plig kav kuv, nws nyob hauv kuv. Ho yog tias kuv pom ib tug niam tsev quaj li quaj xwb, kuv ntsib thaum twg ces quaj xwb, kuv tias cas koj yuav quaj heev no, tus txiv los tsis hlub, cov me nyuam los tsis hlub, ntiaj teb no tsis muaj ib tug hlub kuv li. Kuv tias koj mus ntuj tawg li os, yog koj tuag hmo no na. Rau qhov koj twb tsis tau muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj ne. Vaj Lug Kub tias koj tsum niaj hnub zoo siab no na yom. Koj twb tsis zoo siab ne. Koj twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv koj, koj thiaj li tu siab rau koj thiaj kom neeg hlub koj na. Kuv li kuv tsis kom neeg hlub kuv. Yog lawv hlub kuv yeej zoo siab thiab los mas, tab sis yog lawv ho tsis hlub los kuv yeej tseem zoo kuv siab. Yog lawv hlub no ces kuv muaj qhov happy, tab sis lawv tsis hlub kuv, kuv muaj qhov enjoy. Nej to taub qhov ntawd, kuv muaj kuv qhov enjoy. Kuv paub kuv qhov tom ntej kuv yuav mus tau txais tom ntej lawm. Ces niam xib hwb thiaj tias koj tsis qualify qhia Valentine. Kuv tias yog, rau qhov kuv tsis paub qhia Valentine. Valentine yog qhia cov hlub tam sim no na yom. Kuv twb tsis xom cai cov ntawd pes tsawg ces kuv twb ho tsis paub hlub lawv cov ntawd thiab os, rau qhov yus cia li tsis ua cov niag num ntawd, yus tsis expect neeg ua rau yus ces yus txawm cia li tsis paub hais tias yuav ua li cas rau nws thiab os. Ces yus hais kom yuav tsum ntseeg Vajtswv mas mus txais yus qhov nqi zog tom ntuj ceeb tsheej xwb. Ces Vajtswv tus Ntsuj Plig nws los rau peb mas nws ua cov num ntawd na. Yog Vajtswv tus Ntsuj Plig los rau kuv es nws los hais rau kuv tias nej yuav tsum tau pab kuv os, nej yuav tsum hlub kuv os no ces tsis yog Vaj Ntsuj Plig li. Vajtswv tus Ntsuj Plig los mas nws tias kom koj hlub lwm tus xwb. Nws tsis los ua, nws tsis los muab, nws tsis hais rau koj kom zoo rau koj na, nws hais rau koj ua kom zoo rau lwm tus xwb. Ces yog koj siab ceev ceev, siab nyaum nyaum, tsis muaj txoj kev kaj siab, ho tsis muaj lub siab dawb siab zoo li, tsis pab leej twg li, hais dab tsi mas tsis ncaj ua, hais tsis ncaj hais mas kom yus yeej yus yog tus tau xwb. Mas yus hais kev khav theeb khav txiv mas yus khav yus tus kheej peb mas haib tshaj plaws, tsis muaj kuv tus no mas lub tshawj no mas yeej tuag los lawm, vim kuv tej lus qhuab qhia lossis kuv tej nkauj neeg thiaj tuaj tshawj xwb li ces nej tuag li. Vajtswv tus Ntsuj Plig nws tsis nyob ntawm qhov chaw zoo li ntawd. Thiab no mas nej pom qhov kev khav theeb nyob qhov twg ces dab nyob ntawd li. Hnub twg peb khav theeb kiag xwb ces peb Vajtswv tawm ntawm peb lawm li. Peb hais tsis laib ib yam dab tsi tias yog peb ua tau los yog Vajtswv ua xwb. Vajtswv muab lub zog rau peb, peb thiaj ua tau xwb. I can do all things through Christ who give me strength. Yog nws tsis muab lub zog kuv, kuv ua tsis laib li. Ces kuv ua tau because nws muab lub zog kuv thiaj ua tau, es kuv muab qhov nqi zog no rau nws xwb. Nyob rau peb pawg ntseeg kuv yeej tsis pub lawv hu ib zaj nkauj qhuas kuv li. Muaj ib tug niam tsev nws cav tias, o, yog sib lub caij ua kev zoo siab appreciation rau cov xib hwb ces xib hwb hais tias kom txhob hu nkauj, tab sis kuv yuav hu ib zaj nkauj qhuas xib hwb. Nws hu tas kuv tias, niam Paj Yeeb, koj sawv los tim no los wb lees txim rau Vajtswv. Wb tsis hu nkauj qhuas tib neeg na, nej hu nkauj qhuas kuv ces kuv laib lees txim os, rau qhov kuv yuav txeeb Vajtswv lub hwj chim lub meej mom ne yom. Ces kuv tsis pub nej hu nkauj qhuas kuv. Nej muaj tej zaj nkauj yeej hu tau thiab hais tias, yog nej sau no sau tej zaj hais tias Vajtswv zoo siab uas koj txib ib niag tub txib ntawd los ua peb qhev los ua num rau peb no ces ok. Tab sis yog hu li cov tias Hmoob Thaij, xib fwb Txooj Nas, xib fwb zoo, xib fwb ntov moo. Cov no ces kuv tias no, peb tsis pub leej twg hu nkauj qhuas yus yom. Peb muaj ib pawg ntseeg na, thaum kuv nyob ib pawg ntseeg, hnub pe hawm Vajtswv tsis tias tuaj hu nkauj qhuas Vajtswv ho nyias tau nyias require ib tug neeg tuaj hu nkauj rau nyias tus poj niam tus txiv tim tshawj na. O, xib fwb, hnub no kuv yuav hu zaj ib nkauj tshwj xeeb, kuv kom tus no hu zaj nkauj tshwj xeeb rau kuv poj niam. Lwm hnub, o, xib fwb, lub as thiv no muab ib lub sij hawm rau kuv na, rau qhov yog kuv ib lub anniversary kuv yuav kom tus no tuaj hu nkauj rau kuv tus txiv. Kuv tias nej thov tuag los cas nej ua dab tsi li ntawd? Hnub no peb tuaj pe hawm Vajtswv na. Nej yuav hu ib tsam nej mus tsev, nej mam mus ua nej ib rooj mov tom tsev, nej mam mus nrhiav neeg tuaj hu nkauj tsis txhaum os. Tab sis nej lub sij hawm peb pe hawm Vajtswv es nyias pheej yuav hu rau nyias tus poj niam, hu rau nyias tus txiv lawm. Tom qab no peb lub church muaj teeb meem loj li loj, peb thaij duab hauv church mas laib dab tag li xwb. It's true, peb thaij duab dab, muaj ob tug tub hluas tuaj church tuaj zaum, Hauv church, tub hluas na, nws lawv play football ces nws tias koj coj ib tug phooj ywg tsis ntseeg Vajtswv tuaj na, koj ua ntej hauv church tso kuv mus yuav ib pob ice rau lub cooler ntim rau peb cov dej haus no, tam laub church peb mus play football ces kuv mus yuav tau ice ces ib poom ice ces kuv mam los, koj ua ntej nkag hauv church. Ib pliag yawg nkag hauv church lawm, yawg tub hluas los xyuas hauv church tsis pom tus niag hluas tsis ntseeg Vajtswv ntawd, mus xyuas nram tsheb no zaum tib tug tshee tshee nram tsheb. Ces yawg tias ua cas koj tawm los nyob no? Tab sis yawg tias hu, koj kom kuv nkag hauv, kuv mus hauv no muaj ib tug niag dab zaum hauv. Ces nws tig hlo taub hau tuaj saib kuv, yog tus niag dab ces kuv ntshai kuv kiag tawm los lawm. Ces nws tias kuv los ces wb mus, nws tias no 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 tsis mus li os, tus ntawd kuv pom tiag tiag yog dab tiag tiag li, tsis kam mus. Ces nkawd tuaj tim peb church, ces nws coj tus hluas ntawd tuaj tim peb church ces tom qab laub church ces nws thiaj hais qhov kuv tias hej, cas neb ho tuaj church ntawm no na, neb twb mus tid ne? Nws tias rau qhov nkawd pom dab li ntawd, nws thiaj coj tus hluas tuaj ntawm peb church. Kuv tias nej tuaj ntawm church puas pom? Nws tias kuv nug nws, nws tias ntawm no tsis pom dab no, no tsis muaj dab. Ua rau qhov peb ua cov hauj lwm uas no Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob tsis laib hauv na, twb tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig cov txiv na. Ces peb hlub ib tug neeg txom txom nyem xwb ces kuv mag laij tawm lub church ntawd because peb hlub tus neeg txom nyem na. Ces lawv tias kuv hla cov kev cai lawm, pawg ntseeg ntawd peb tsuas pab 500 thiab ib hnab xu xwb, ua cas kuv cia li yuav kom peb pawg ntseeg tham kiag neeg ntawd tuaj mas peb hla cov kev cai loj dhau, ces lawv muab kuv laij tawm. Cov no yog cov uas koj tau evaluate koj lub church saib puas muaj Vaj Ntsuj Plig nyob hauv. Nej tsis yog lam tau lam mus church, tsuas yog church ces yuav yog tag nrho thiab os, yuav tau soj ntsuam saib os, puas muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv, nws cov txiv puas tshwm hauv tuaj mus na. Yog tsis tshwm ces pib dua lwm pawg lossis nrhiav dua lwm qhov mus li xwb. Yog nej tuaj hauv no yog tsis pom Vaj Ntsuj Plig nyob hauv peb pawg ntseeg no ces txhob nyob, kav tsij khiav. Hnub nej yuav poob ntuj tawg nyob pawg ntseeg los muaj thiab. Ok, kuv tsis muaj sij hawm ntau tab sis muaj ib qho peb paub tias tsis yog Vajtswv tus Ntsuj Plig mas nws hais tias cov uas tsis kam lees hais tias Yexus los yug ua neeg cov ntawd tsis yog Vaj Ntsuj Plig na, yog xib hwb cuav na. Nej pom ib co mas lawv mus ntiab dab khoo mob qhov txhia qhov chaw tab sis lawv hais tias txhob celebrate Christmas, dab tsis pub. Dab tias cov celebrate Christmas ntawd mas nws tsis laib mus saum ntuj. Leej twg hais? Dab hais li ntawd, dab hais rau nws. Nws ntiab dab ces nws nug dab tias, ces dab tias, tej cov uas celebrate Christmas mas tsis laib mus saum ntuj, ces cov church uas tsis celebrate Christmas mas thiaj laib mus xwb. Xyov nej puas hnov hauv YouTube, kuv nyeem kuv tias, ha, nej yog xib hwb mus ntiab dab tseem mus nug dab, dab tseem hais no rau nej es twb dhau Vaj Lug Kub thiab tias cov ntawd yog cov cuav no ne, nej tseem mus complain rau dab cov cuav ntawd lawm thiab na yom. Muaj ib co yus tsis ceev faj ces yus xav tias yog Vaj Ntsuj Plig tab sis twb yog dab xwb os. Mas qhov peb dim txim tsis yog los ntawm qhov peb hais lus txawv txawv. Vajtswv twb yeej muab Vajtswv tus Ntsuj Plig rau koj lawm, ces Vajtswv pub ib leeg muaj ib qho koob hmoov. Qhov kev dim txim yog qhov koj txais yuav Tswv Yexus koj tus Tswv, es txais yuav nws ua koj tus Tswv xwb. Cov nws hais lus txawv txawv ntawd yog koob hmoov xwb. Ok, nws tsis yog qhov uas koj dim txim os. Peb tsis muaj sij hawm hais cov no tab sis kuv nyeem rau peb tias Vajtswv pub peb txhua tus nyias muaj nyias koob hmoov raws li nws, Vajtswv pom zoo pub rau peb lawm. Yog peb tau txoj koob hmoov zoo, peb tau txoj koob hmoov uas qhia Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum qhia raws li peb txoj kev ntseeg. Yog peb tau txoj koob hmoov uas pab lwm tus, peb cia li pab. Yog peb tau txoj koob hmoov uas qhia, peb yuav tsum tau tos kom church nominate peb mus qhia peb mam mus qhia los yog li cas? Yog nws puas hais li ntawd? Peb tau txoj koob hmoov pab lwm tus mas lawv yuav tsum xaiv peb, peb mam mus pab los ua cas? No, nws tias peb cia li mus pab xwb na yom. Yog peb tau qhov koob hmoov qhia ces peb cia li qhia. Yog peb tau qhov koob hmoov uas txhawb lwm tus zog, peb cia li mus txhawb. Tus uas muaj qhov txhia chaw pab lwm tus, tus ntawd cia tsum zoo siab hlo pab lwm tus los ntawm lub siab dawb paug. Tus uas ua thawj coj tus ntawd yuav tsum muab siab rau ua hauj lwm, tus uas muab siab dawb siab zoo rau lwm tus, tus ntawd yuav tsum ua lub ntsej muag luag ntxhi. 1 Kauleethaus tshooj 12 na hais, Vaj Ntsuj Plig pub nyias muaj nyias tswv yim kom sawv daws thiaj sib pab tau. Vaj Ntsuj Plig pub ib tug muaj tswv yim qhuab qhia, txawj qhuab qhia, thiab pub ib tug muaj tswv yim kawm txawj kawm ntse. Tiam sis puav leej yog Vaj Ntsuj Plig pub xwb. Tib tug Vaj Ntsuj Plig ntawd pub ib tug muaj kev ntseeg, pub ib tug muaj hwj chim kho tau neeg mob zoo, pub ib tug muaj hwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb, ib tug txawj qhia Vajtswv txoj lus, ib tug txawj saib tej tswv yim uas yog Vaj Ntsuj Plig li lossis tsis yog, ib tug txawj hais tej lus txawv txawv, ib tug txawj txhais tej lus txawv txawv ntawd. Tiam sis txhua yam no puav leej yog tib tug Vaj Ntsuj Plig pub xwb, nws pub rau txhua tug nyias muaj nyias tswv yim raws li nyias pom zoo pub, raws li nws pom zoo pub. Ces hais txog qhov pas tas uas txoj ntxhw nug hais tias yus tau qhov koob hmoov no no puas yog lawv yuav tsum txib yus yus mam ua thiab? Rau peb pawg ntseeg no ces peb ua txawv me ntsis, peb tshawb koj qhov koob hmoov rau koj. Ces peb muab koj coj, peb paub tias koj tau qhov koob hmoov ces peb muab koj coj mus tso rau qhov chaw ntawd coj koj mus, peb qhia koj thiaj xyaum muab koj coj los mus ua qhov koob hmoov ntawd. Peb tsis xaiv os, tiam sis peb yuav qhia nws ua. Nej cov tau koob hmoov yuav mus qhia Vajtswv txoj lus ces nej tau kawm thiab, tsis yog tias kuv tau koob hmoov ces kuv yuav mus ua, tsis yuav nej hais li lawm, nws tsis yog ntawd thiab. Peb tseem yog ib pawg ntseeg ces kuv yog tus xib fwb kuv yeej yuav xyuas tias ok, koj tau qhov koob hmoov no ces peb xav kom koj mus tuav qhov hauj lwm uas yog koj qhov koob hmoov no ces peb yuav qhia koj, yuav pab koj, ces koj mus ua yam ntawd ces peb yuav nrhiav license rau koj, ces peb yuav xa koj mus ua xib fwb, mus ua missionary, mus ua hauj lwm kom deb zuj zus lawm li os. Peb tsis yuav cia koj nyob dawb lawm, peb tsis muab koj ua ib hnub ib xyoos xwb, tsis pub koj ua ntxiv, muab thim rov qab, tsis ua li ntawd. Yog koj qhov koob hmoov mas koj ua lub neej li koj tej tes tej taw no ua, es yog tes ua lawm ces tes yeej ua mus kom txog hnub kawg, tes ua tsis tau lawm muab sab tom no los pab, tes ua mus ntxiv xwb. Yog ob sab no tuag tib si lawm ces mam li siv qhov ncauj thiab ko taw los pab. Yog ob sab tseem ua tau ces ob sab no yuav tsum coj mus exercise, coj mus ua kho, coj mus xav tshuaj rau, coj mus tso nais maum cov leeg ntawd kho rau kom nws yuav tsum ua tau zoo tshaj qub ntxiv xwb. Peb tsis muaj thim tias pub koj ua ob xyoos xwb na, ob xyoos ces tsis pub koj ua ntxiv os. Cov ntawd tsis yog koob hmoov, cov ntawd yog kev cai, ntawd yog koom haum. Ces peb tsis ua li ntawd, ces peb yuav muab phau 301 yog yuav los tshawb nej cov koob hmoov rau nej os. Ces thaum nej pom nej qhov koob hmoov yog dab tsi lauj no ces peb yuav cob qhia nej mus ua cov hauj lwm raws li ntawd. Ces peb thiaj xa tau, peb xa tau ntau tus xib fwb mus tsim tsa pawg ntseeg, tsis yog cov kawm tiav college los xwb, muaj ib co yog TEE xwb. Peb xa ob tug, peb ob tug missionary puav leej yog TEE thiab xwb, twb tsis yog cov kawm tiav college. Tab sis lawv mus ntawm Vajtswv lub hwj chim, lawv coj tau neeg los ntsog Vajtswv coob tshaj cov kawm tiav master degree mus, es mus raws li kev cai. Pawg ntseeg peb yuav tsum tau kam siv Vajtswv lub hwj chim. Ces True Life qhov kuv qhia peb no mas tsis yog qhia kom peb paub xwb, rau qhov kuv qhia mas rau qhov nej yog cov thawj coj nyob rau pawg ntseeg no. Ces kuv qhia ces peb yuav implement qhov peb pawg ntseeg no mus raws li qhov peb kawm no. Ces yog thaum twg kuv cuam tshuam cov peb kawm no lawm no ces nej tau remind kuv tias xib fwb, no koj hais ntawd tab sis koj cuam tshuam sub lawm, yog kuv tau thim os. Ho yog kuv ua cas Vaj Lug Kub hais no lawm nej txhob tawm tsam kuv thiab os na. Vaj Lug Kub yeej hais li ntawd ces peb ua raws li Vaj Lug Kub hais peb thiaj, Vajtswv thiaj nrog peb, Vajtswv lub hwj chim thiaj muaj nyob rau hauv peb. Kuv ntseeg tias peb pawg ntseeg True Life Minnesota yuav yog ib pawg uas peb yuav nyob ntev tshaj li lwm pawg, peb ntseeg li ntawd, peb yuav mus deb tshaj li lwm pawg. Kuv hais li no kom lwm pawg yuav tsum siv zog me ntsis. Yog peb, rau qhov peb yuav ua li Vajtswv txoj lus ne, yog Vajtswv tus Ntsuj Plig coj peb ne yog, ces peb yuav tsum mus tau deb.